Hello សួស្តីអ្នកនាងសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Grammar School ឥឡូវយើងជួបតមេរៀនមួយទៀតតកតងជាមួយនឹងការប្រើ operator ប៉ុន្តែលក្ខណៈ all assignment operator អូខេអញ្ចឹងដើម្បីរៀន assignment operator បានអ្នកទាំងអស់នេះត្រូវតែចេះពី arithmetic operator assignment operator គឺប្រហែលហើយជាមួយនឹង arithmetic operator ដូចជាសញ្ញាបូកបូកសញ្ញាដរដដូចគ្នាអូខេប៉ុន្តែនឹងសញ្ញាក្នុង arithmetic operator សញ្ញាបូកបូកហើយសញ្ញាដរដគឺសំដៅទៅបូកខែមួយខ្លួនវាបូកជាមួយនឹង1ឬក៏ខ្លួនវាដកជាមួយនឹង1អូខេអត់អូខេបើនឹងចង់ច្បាស់ទៅរៀន arithmetic operator មិនថាសាមញ្ញមែនទេតែមិនយើងចាប់ដើមរៀនអំពី assignment operator ហើយចំពោះការរៀនអំពី logical operator ហើយត្រូវតែរៀនអំពី comparison operator សិនតែពេលចេះ comparison operator អញ្ចឹងនេះក៏ចេះពី logical operator ដែរអូខេប៉ុន្តែនៅក្នុង assignment operator នៅទីកន្លែងនេះត្រូវចេះ arithmetic operator អូខេដូចដែលហៅថា assignment operatorassignment operator មានន័យគឺជាការបំរំលាយខ្លួនវាទៅតម្លៃមួយផ្សេងទៀតឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំដាក់ថាដុល្លារ x ស្មើនឹង19ខ្ញុំវ៉ាដាមដុល្លារ x ចំណុចពេលខ្ញុំទៅ open page របស់ខ្ញុំអូខេ19បន្តទៀតខ្ញុំថាឥឡូវខ្ញុំចង់យកខ្ញុំចង់យកដុល្លារ x ហ្នឹងបូកថែមមួយទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើអំណាច់សុខថាយើងត្រូវប្រើដុល្លារ x ស្មើនឹងដុល្លារ x បូកថែមមួយឯងអូខេអញ្ចឹងដល់ពេលខ្ញុំចង់បូកថែមមួយទៀតខ្ញុំទៅ repeat ចំ20ឬក៏យើងប្រើនេះ arithmetic operator គឺយើងប្រើគេគេប្រើដុល្លារ x បូកបូកអូខេអត់ចាំពេល refreshអូខេប្រភេទដែរបានប៉ុន្តែថាឥឡូវខ្ញុំចង់បូកថែម2ធ្វើម៉េចទៅខ្ញុំថាខ្ញុំចង់បូកថែម2ទៀតទៅម៉េចអូខេយើងតែបូកមុខនេះអត់អូខេអត់បានទេអញ្ចឹងធ្វើម៉េចអញ្ចឹងយើងយកដុល្លារអីមិញហ្នឹងគឺយកដុល្លារ x បូកថែម2អូខេ2ស្មើបានទៀង fresh page 21មិនម៉េចប្រតិថាដុល្លារ19ដុល្លារឯកដែរស្មើ19តែមកដុល្លារ x នេះគឺស្មើដុល្លារ x 19នេះបូកថែម2ទៀតចា difference គ្នាអញ្ចឹងវាស្មើនឹង21បាទឧទាហរណ៍បូកថែម5ទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវទៅសេអញ្ចឹងទៀតត្រឹម5 24អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវបូកថែមហើយទៅសេកែលេខនេះប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ចង់ប្រាប់វិធីហ្នឹងទេគឺខ្ញុំប្រាប់វិធីមួយទៀតនេះគឺសញ្ញាបូកនេះអូខេអញ្ចឹងអានេះខ្ញុំមិនអាចនិយាយបានទេគឺថា assignmentបាទឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញពីសញ្ញាស្មើសិនសញ្ញាស្មើនេះគឺសម្រាប់ទៅពី assignment assignment មិនព្រោះថាគឺថា x គឺបោះ19ទៅឲ្យ x អូខេបើបោះ19ឲ្យ x សុខថាតម្លៃ x ស្មើ19ទេអត់ទេ x មិនមែនជា19ទេ19មិនជា x ទេប៉ុន្តែគេបោះតម្លៃ19ទៅឲ្យ x អូខេអត់ពីព្រោះអីពីព្រោះថា19អាចចូលក្នុង x ហើយ x នេះអាច store លេខផ្សេងទៀតតាមដែលចង់បានថាវាជា variable ហើយនេះគឺជាតម្លៃលេខតម្លៃលេខគឺពិតគឺបំភាពស្មើទេឧទាហរណ៍ថាដាក់សញ្ញាស្មើពីចេះសញ្ញាស្មើទីស្មើទៅលើថាអូខេនេះប្រតិថាគឺភាពស្មើគ្នាមែនឧទាហរណ៍ថាអឺ19ស្មើ19អូខេទៅហើយបីពីព្រោះថានេះពិតជាសញ្ញាស្មើគឺ comparison ប្រតិថាតម្លៃពីនេះគឺដូចទៅបងចុះសញ្ញាស្មើមួយនេះអូខេអញ្ចឹងសញ្ញាក្នុងនេះគឺ assignment operator សញ្ញាស្មើទាំងមួយស្មើលើ assignment operator អឺក្នុងសញ្ញាស្មើនេះតញ្ញាដល់19បោះអត់19ទេអូខេអត់បោះទេហេតុអ្វីព្រោះថាវាស្មើគ្នាខ្ញុំចង់ឆែកថាដុំថ្មមួយដុំហើយដុំថ្មម្ដងដូចគ្នាអត់ដូចគ្នាប៉ុន្តែនៅក្នុងនេះគឺខុសពីដុំថ្ម19ជាដុំថ្មប៉ុន្តែដុល្លារ x នេះគឺជាប្រអប់ដុំថ្មគេអត់យើងបោះតម្លៃដុំថ្មចូលក្នុងប្រអប់ហ្នឹងអញ្ចឹងមិនថាយើង assignment ឲ្យមិនថាយើងបោះតម្លៃ19នេះទៅឲ្យដុល្លារ x គឺជាប្រអប់មួយ19ជាដុំថ្មមួយអញ្ចឹងវាមិនស្មើគ្នាទេគ្រាន់តែជាប្រអប់ឬ store ដុំថ្មប៉ុណ្ណោះគេអត់ផែបីពីព្រោះថានៅពេលដែលយើងយកដុល្លារ x នេះបូក15អញ្ចឹងមកយកប្រអប់នេះបូកថែម5ទៀតបូកថែមមួយទៀតអញ្ចឹងយើងឃើញទៅក្នុងប្រអប់នេះប្រហែលគឺមាន19បូក5អញ្ចឹងទៅជា24គេអត់អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមណែនបញ្ជាក់ច្បាស់ថាសញ្ញាស្មើនេះមិនមែនជា comparison ទេហើយក៏មិនមែនជាពាក្យស្មើនេះតែម្ដងដែរគឺជាការ assignment ព្រោះថាគឺជាការបោះតម្លៃទៅឲ្យអូខេ19បោះទៅឲ្យដុល្លារ x អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបាននិយាយពីមុនមិញហ្នឹងគឺនិយាយពីថាដុល្លារ xដុល្លារ x ស្មើដុល្លារ x បូកថែម5អញ្ចឹងថាខ្ញុំលេងប្រើហ្នឹងហើយពីព្រោះអីពេលខ្ញុំបិទសេគឺវែងអញ្ចឹងធ្វើម៉េចអញ្ចឹងយើងប្រើសញ្ញានេះវិញជាងលុបវាចោលជាងប្រើសញ្ញាបូក
អានោះមិនហើយបិអូខេអានោះអត់ខុសពីមិញទេអានោះគឺស្មើនឹងអានោះគឺស្មើតែដុល្លារ x ស្មើនឹងដុល្លារ x ខ្លួន v បូកថែម5ឃើញអញ្ចឹងអត់ខុសគ្នាទេអញ្ចឹងពេលខ្ញុំទៅ fresh page នៅដែល24ដែរឃើញអូខេអញ្ចឹងមកខ្ញុំនិយាយថាពេញរៀនរៀនបន្តិច operator ហើយអញ្ចឹង assign operator អត់មានពិបាកសោះគឺសំខាន់មែនទេអញ្ចឹងខ្ញុំចង់គុណអូខេឥឡូវថាខ្ញុំចង់ដកម្ដងអូខេដកបានតែជាសញ្ញាដកមកខ្ញុំសមអី Facebook ដាក់ដុល្លារ x ខ្លួន v ដកដល់5ចុះសមអា14 14ឃើញអត់ចំណាគុណដូចគ្នាគុណអូខេខ្ញុំគុណ2គុណ2អញ្ចឹងពេញថា fresh page 38 19 2ដល់38ចុះសញ្ញាចាយអូខេចាយក៏ចឹងដែរ19ចាយ2ឃើញក្បៀស 9.5 ហើយភាគរយអូខេអញ្ចឹង19ចាយ2 10% អត់អញ្ចឹងដល់សញ្ញាភាគរយបានន័យថាយកខ្លួនវាគឺ19នេះចាយនឹង2ហើយយកសំណល់ពីព្រោះនេះគឺសំដៅលើសំណល់អូខេអញ្ចឹងដូចគ្នាអត់សញ្ញាគុណដកបូកចែកហើយសំណល់គឺដូចទាំងអស់អូខេអត់ខុសគ្នាទេអូខេអញ្ចឹងពេលថា fresh page សំណល់សល់1អូខេតទៀតអឺចេះបូកខ្ញុំឧទាហរណ៍នេះយកបូកដកដាក់វិញអូខេបានតែយើងអាចធ្វើការបូកមិនអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងបានតែបូកទេហើយមកដកទេហើយចេះសញ្ញាចែកដកគុណដកបូកនេះអូខេយើងអាចប្រើដកបូកនេះជាមួយសញ្ញាបូកថែម1តែចាំថានៅក្នុងសញ្ញាបូកដកនេះគឺអាចធ្វើគុណជួនបូកដកចំនួនលេខប្រមាណបានដែរប៉ុន្តែនៅក្នុងបូកដកគឺប្រើសម្រាប់អីដើម្បីធ្វើការថែម1ហើយនឹងដក1ចេញម្ដងយកខ្លួនវាថែម1យកខ្លួនវាដកចេញ1អញ្ចឹងសួរថាយើងអាចប្រើអានេះនៅក្នុងលក្ខណៈអសាមប្រតិបានទេអូខេប្រើបានប៉ុន្តែបានតែ1ទេអសាមប្រតិបានហាក់គឺជាបរំលាយគឺជាបរំលាយមិនគឺជាតម្លៃដែលចង់ដាក់មិនមែនជារំលាយតែ1ទេព្រោះក្នុងនេះរៀបចំប្រតិបបួនស្មើថាគឺថែមតែ1ទេជារំលាយពិតគឺ1លេខ1យ៉ាងឯងថែមថយហ្នឹងឃើញអត់អញ្ចឹងមកចង់ហាសញ្ញាបូកសំណងក៏ទៅទៅដូចគ្នាចង់ទៅយកx ដុល្លារទៅ x បូកថែម5អូខេជាងប៉ះសញ្ញាបូកសំណងនេះបានហើយអញ្ចឹងអបញ្ហាទេតែបើខ្ញុំខ្ជិលដាក់ចឹងដាក់សញ្ញាបូកចេះអញ្ចឹងយើងក្រឹតក្លេជាងសរសេរក្លេជាងឲ្យស្រួលជាងទៀតហើយយើងឲ្យស្គាល់ផងពេលយើងទៅហាយើងចាប់ដើមកូពីកូនគេមកមើលអញ្ចឹងយើងដឹងថាអអានោះសញ្ញាគេដឹងហើយអូកាប់គ្រូវាបូកថែម2តែបើយើងមើលនេះអនេះគេស្រួលប៉ុន្តែជាធម្មតាគេមិនដែរប្រានេះទេគេប្រានេះបើប្រាជាមួយខ្លួនវាគេប្រាសញ្ញាបូកសាច់មែនអាសៃមិនអប្រេតើតែបើយើងថាដល់ x ស្មើនឹង191បូកថែម5អូខេអានោះគេប្រាហ្នឹងហើយអូខេតែនៅពេលថាចង់ដំណើរការជាមួយខ្លួនវាជាមួយតម្លៃផ្សេងទៀតចង់កណនីខ្លួនវាជាមួយតម្លៃផ្សេងទៀតគឺជាប្រាក់អសញ្ញមិនអប្រេតើចេញខាតប្រាហ្នឹងហើយដល់លឿនហើយអឺវិញ្ញាសរូបក្នុងការសេអូខេចឹងនៅក្នុងមេរៀនហ្នឹងអប្រេតើគឺសុំចរប៉ុណ្ណឹងតើតើជាមួយអារីម៉ាទិកអប្រេតើកំពេនសិនអប្រេតើរីជីខលអប្រេតើហើយនឹងអសញ្ញមិនអប្រេតើអញ្ចឹងមុននឹងបញ្ចប់ខ្ញុំសូមរំលឹកវិញថា operator ខ្ញុំបានបែងចែកជា4ប្រភេទប្រភេទទី1គឺជា arithmetic operator គឺគេប្រើដើម្បីអីដើម្បីធ្វើការកាករីលក្ខណៈសាមញ្ញមែនទែនហើយ comparison operator គឺគេប្រើដើម្បីធ្វើការប្រៀបធៀបនឹងតម្លៃ2ឬក៏វត្ថុ2តើ2ដូចគ្នាអត់ហើយ logical operator នេះគឺជាការប្រៀបធៀបរវាងកំសោម2មានន័យថាយក comparison នេះ compare ជាប្រៀបធៀបជាមួយ comparison ផ្សេងទៀតបើថាបើសិនជា comparison កំសោមមួយ true ឬក៏ comparison មួយ true ហើយមួយទៀត true អូខេយើងប្រើ and ឬក៏ or អាស្រ័យទៅលើដំណើរការរបស់យើងអូខេអញ្ចឹងគេតែនឹងយក comparison នេះធ្វើការជាមួយនឹង logical operator អញ្ចឹង logical operator ត្រូវការ comparison ចេញដាច់ខាតមួយទៀត assignment operator ជាធម្មតាយើងចេះ arithmetic operator អញ្ចឹង assignment operator គ្រាន់ប្រាប់ថាតែពេលមានសញ្ញាបូកហើយសញ្ញាស្មើអញ្ចឹងអូខេអានេះ assignment operator ប្រហែលថាយកខ្លួនវាបូកថែមដកថែមឬក៏គុណឬក៏ចាយឬក៏ភាគរយជាមួយនឹងលេខដទៃទៀតហើយខ្ញុំសូមរំលឹកមួយថាសញ្ញាស្មើហើយសញ្ញាស្មើគឺខុសគ្នាសញ្ញាស្មើពីរនេះគឺសំដៅទៅលើការប្រៀបធៀបអូខេ comparison operator ហើយសញ្ញាស្មើនេះមានថាអសញ្ញាមានថាគឺជាការបោះតម្លៃដូចខ្ញុំបន្តហៅខាងមុនអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះគឺនិយាយអំពី operator សំខាន់ប៉ុណ្ណឹងយើងជួបគ្នានៅមេរៀនក្រោយទៀតសូមគុណ Hello សួស្តីទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Community School អូខេឥឡូវយើងរៀនអំពី PHP ស្របទៅជា PHP condition អូខេ PHP condition គឺជាការសម្រេចចិត្តថាតើយើងមកលេខថាមិនបើថាcondition តើត្រូវការលក្ខខណ្ឌតើលក្ខខណ្ឌត្រូវបើយ៉ាងម៉ាណត់បើសិនជាលក្ខខណ្ឌមិនត្រឹមត្រូវអ្វីដែលចង់បានអូខេដំណើរការកូដមួយតែបើលក្ខខណ្ឌមិនត្រូវនៅអ្វីចង់បានទីយើងក៏ដំណើរការកូដផ្សេងទៀតអូខេហើយយើងប្រើ condition ស្ទើរតែគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ហើយក្នុងការសរសេរ program មិនថាភាសាណាក៏ដោយភាសាណាក៏មាន condition ដែរ
Christian mình cứ chỉ cả xâm ra dịch bảo vệ bất có đồng nào cả ở bên trong bán tại bảo vệ bằng bất dương có lý vị chào. Ok, lỡ khi em chấp đám chỉ muốn nâng nền nông bị condition nâng cả xe condition cứ dùng bật sang tạm mùi mạch hạ if xe nhà bộ chọn sang kháng hỏi khả nghiệp. Ok, chẳng đi hãy cứ chia condition nâng cả xe condition hỏi cho nó không xây kiếm bệnh vật ấy. Ok, nó không nói cứ chia operator condition cứ xe mà nâng ấy cứ xe mà nâng còn sao hôm nay operator some like comparison operator comparison operator ឬ មួយ ក៏ data compare logical operator. Okay, ចឹង ហើយ ពី ព្រោះ ថា នៅ ក្នុង condition គឺ check បើ ក្នុង លក្ខខណ្ឌ ណា true យើង ដំណើរ ការ កូដ ក្នុង នេះ tức là làm thế nó bị đặt if vô cái chỗ hay là không đấy cứ chia comparison operator rồi có logical operator để cái thế comparison consume là consume comparison rồi có consume logical operator. Ok chẳng là nó tự nhiên operator comparison operator logical operator nó không bị điền muốn muốn cứ như mà mình được hao giống pi operator nè hay nó không cả prior condition cứ như prior nó cứ cái prior comparison operator nó hay logical operator nó ai. Okay. Hồi số tha áo anh prang nóng bình về bước tha dùng prang condition if yếu là bởi vì cái check thật là lại khăn nó không đi true on bởi sân đại khăn nó thì là cá bất cứ cái true cứ dùng là cá cột trong đi. Ok, execute code. Ok, chúng ta lại đi làm cả code, code riêng trong bản, bớt sân chia này true, cứ việc làm cả code đi phim, kẹt, lâu tiêu tha, chúng ta sử dụng bài tha, bài trong đăng tha, lại này cái đại kế cứ riêng từ mơ comparison operator, hay là chỉ operator, ok, lấy chấm tam bảo, lâu tiêu tha khi chúng ta tha, đập bấm bốn, smart đập bấm bốn, ok, lấy chỉ cần sao mấy cái, lấy chỉ cần sao comparison operator, ok, đập bấm đập bốn, ok. Lấy một đăng thà ta ta cũng đọc buồn mà đọc buồn tế. Ok, bật mà anh chứ khi đọc là có cột nó khác mạch cho thà echo this comparison is true. Ok á, ok chẳng phải khi ta refresh page this comparison is true. Ok, chúng ta tha ok, lỡ chúng ta khóc mình, chúng ta tha mùi tiết chúng ta tha là đập bằng bốn nâng mà nâng mà đập bằng bốn được tế. Ok, chúng ta phải kiếm tới phép hệ. Ok, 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 phép hệ. Ảm biệt tế, hết rồi vậy. Ờ, mình nhầm ta, mình bài hai tha echo this comparison is true. Ở chứ lỡ bắt tên ai, mình nâng, khởi bắt tên ai. Đi xài, cứ đi xài, cứ đi xài chè. Nơi bây giờ cô đồng là ca là bây nè cô nó không bỏ đi ạ hình bằng này ấy. Ok nó không đi cô nó đi cứ đồng là ca là bây nè cứ nó bây đây lại khá là khá lớn đấy cứ trụ thế ạ tức là này cứ mình là trụ hay nó phê lệ hết số mình trụ phê vì bố thay dương prata comparison hay nâng logical để chắc bà xin việc làm sao mình trụ. Ok vì đã cả cô đi tại bà làm sao đi phê chẳng cô đi vì skip chào lại vì đồng là ca thì ok ạ nếu mà chẳng đọc muốn smart mở đập bồn chẳng bị fail bởi vì fail câu đáp ở miền tây chứ nó không đưa ra mình đấy ở miền tây phải ở miền đại tại một chút ha khi mà đặt đập bồn vậy chẳng nó bên thì đặt hàng đập bồn smart đập bồn ok á thì chắc bài thang vì cái smart kia bởi vì smart kia vì return true chứ bởi vì return true vì đồng là cái câu cả cái nông này kia này cái này màu chẳng lấy smart smart ok chẳng nó bên chúng tôi phải pay ta của nó this comparison is true. Ok, chẳng đi hai cứ chỉ gặp ra condition. Ok, lâu thứ hai, lâu khi mà bị true rồi, bắt đầu thứ hai, lâu bắt đầu mình smart buffer, âm là cái cục gì mà nó ban, nhưng ra yel, yel, thế, nè, bắt đầu chỉ này true là cô này cho, ta bắt đầu chỉ này mình true thế là cục sen tiệt. Ok, đã này, nhưng chẳng phải sen if fail. Chẳng nhưng phải làm bài ấy ill
kêu là ta phên tiết cứ cao biển đi bật sân tiền đi true ok chắc là cả cô đi máu tại bật sân tiền đi fail ok chắc blog vi blog cô đi cháu vi chưa được cắn yel ok yel vi được chấp vô à vậy là fail à vậy là phải chơi bật sân tiền đi fail vi rồi mà yel đi ok á chắc là pick him chơi đam brand ok true chắc là pick him chơi đam cái mà rồi cao múa cứ fail rồi fail là fail sửa đan cô đi this comparison is true ឬ ក៏ this comparison is fail ចាំ ពេល ខ្ញុំ ទៅ refresh page fail okay okay ចឹង ក៏ ទៅ អំ ពិបាក រៀន នៅ condition ហ្នឹង ឧទាហរណ៍ បើសិន ជា true យើង ក៏ ដំណើរការ code ខាង ក្នុង នេះ តែ បើសិន ជា fail យើង ក៏ ដំណើរការ code ក្នុង il នេះ okay il បាទ តទៅ ទៀត ឥឡូវ ខ្ញុំ ចាប់ យក តម្លៃ 1 ខ្ញុំ តម្លៃ x ស្មើ នឹង 10 តទៅ ខ្ញុំ check តម្លៃ x សុថា តម្លៃ x smart đáp bọn ok ở với smart đáp cứ return true ok chứng expression is true chứng phép page true trong tiết khi nhóm đo tạo tiết đô la y kết đấy smart đáp bằng bồn ok chứng khi nhóm lên prà này hay cho tập prà nâng khi nhóm prà if mùi tiết il if ok át vùng chọn mình cái gì pra if hay là il tập bốn phát mình chụp là hai bị if tập mấy mình chụp là bị if hay là il lấy chấm pra if hay il if tiền ok anh chấm ta đô la y cái đấy smart đập bằng bồn ok lấy chạy mở à lấy chấm thương mở chứ đập bây giờ tới tham bật sân thì if is smart true chấm là cao cô đi à lấy đi il if anh có smart and true đây chấm mấy mình là cao cô đi ok chấm chấm số phép thà nó bây giờ dưới đặt thà là true ok đập true nó bị true là cái câu này chưa đi hết chưa anh em đã ok nó bị ill mới tham vậy mới tha xây tiền cứ ill spell ấy nó tha bà này true hay chậm đà đi bật tay số đà này thế ở đà thế để sai cái okay, đó là cái đấy smart đáp buồn để sai tha thầm đi cháu vì lục cháu lại không bị khát vậy bật sân tiền này true bật sân tiền này true chậm là cái câu này đáp về lại đi khát cháu âm là cả ok bật chào tại bật sân trên defend vì rồi bro này true up bật true là cả cột ok lấy chúng ta mình phải true ok first condition comparison is true second reset is true ok anh chẳng là này cái true anh đi cái true bên tay đã lại cái này miễn yếu đã bị miễn yếu chẳng việc đã cài cô đi tê anh đi vào đã cài lục chào mà sao đi true cứ skip đi chào lại hai vì lâu đi chào lại ok chẳng được là tiết first reason is true bam và tâm lý không đại rồi đọc mùi rồi đọc ok chẳng bị một cái fail ở fail robot hà đi ok át chẳng phải pay scan fail ok nhưng mà true nó mình fail là true nó tiếp ok true ok anh chẳng khi mà này nó hỏi làm pika pra if il hay năng if il if chăm tha nó bây giờ mình il bị khang kra if gì mà đây tha biết nói cả lời muốn và lo true hay anh đi skip chào tha bìm lòng chào tại bật sân tiền đi fail ok chẳng viên chậm đám xâm lăng mở này bật sân tiền đi true biết nói cả câu này chứ bật sân tiền fail đài bật sân đi fail đài khuấy nằm rồi đó cả muối fail đài anh chẳng chúng ta một tiết il il thêm mấy thêm bớt sân tiền đi fail hà đi fail ok em chỗ yên một tiết bớt sân tiền đi fail đi fail ok chẳng viên chỗ mọc hà đi một đoạn khi mà echo this all about fail kìa okay. Lúc khi mà đi fail khi mà rồi đọc khó khăn là x smart đọc em rồi đọc tập bên là x smart rồi cả mùi lập một chứng fail anh chứng này có fail anh đây có fail anh chứng nó pe này fail rồi mà này nó đi fail đấy vừa rồi mà này tiền ok anh chứng rồi mà đào tiền cái chứng pe fail page this all about fail ok anh chứng để chăm than là pe để chứng prai fail cái là cái vừa rồi tan lập đào được bao nhiêu nó pe để lại khăn tìm mùi tru vì chúng là cái câu đi à anh đi lục chào ta bật sân chia lại khăn đi fail anh chứng vừa rồi yêu ok bị yêu lắm biển mà mình yêu bị chạy mà đi tru true bật sân đi true thì mình cái câu này tập sân đi fair đấy rồi tôi yên lòng tiền ở đây tham mình chạy lại khăn đó mình chạy lại khăn này chẳng viên chấp giỏi đi tầm đó ok á vì bữa thang này mình chạy lại khăn tiền không lấy chạy lại khăn mới thang này thang
Il hai telecan tiệt, bởi là khăn trút mà cả cậu đi. Tại bởi il hai ở telecan đi chăng, il hai telecan tiệt, cứ là cả ô tô bên đó. Ok, bà đi phép là đi phép là cả ô tô bên đó. Ok, ok, trong tiết tha, nhưng trong telecan bíp xe kia, bà nói, bà ok, bà ta, khi lúc đi cháu, enter, khi lúc il cháu tiệt. Ok, trong tiết tha, nhưng trong tha, anisma nóng đọc, bà ta anisma nóng đọc bằng buồn. Chúng ta phải kiếm tới flip page và có thể đá này hóng, anh đi hóng, hay là vậy. Chẳng mà dù được nói. Ok. Div condition completed is true. Second condition completed is true. Hay là vậy. Vì vậy ta, vì em mình yếu đi. Hay là mình yếu. Yếu lên cứ chỉ cảm chụp bất sân chỉ anh đi true. Bất sân chỉ fail, chẳng hình trọc yếu một tiếp. Ok. Tại bất sân chỉ mình chọn lại yếu đi. Nhưng là condition P, condition 1, condition 1 tiếp mà đi ta. Condition nó P xin cái này. Bạn đi true, vì có bằng hành hóa. Bất sân đi true, có bằng hành mà đại đại. Ok. Chúng mình ta, if hay là if cứ xây cái này ai cái gì xây cái này nó independent chẳng mình men là cái nào bạn đi đa hỏi anh đi đa đây còn anh đi đa anh đi đa đây ok chẳng viết đúng là cái xây làm đó ta lại cái này ta phải trong đa ở option này cứ dùng pra yield tiền dùng pra yield if ok nhưng chẳng mình thả pin này cứ spawn hiệp cái này chẳng bật sân chân này trời hai ok anh đi mạch trời của mình này bạn đi mình trời tế chẳng anh đi trời trời vĩnh ok bạn đi true anh ấy lấy làm cả, tại bản thân anh fail, vừa rồi bọn em đó, ok, chúng ta chỉ chìm rồi, chúng ta condition chỉ chìm rồi, ok, thế bây giờ tham mà chọn anh chìm rồi thì cái những lỗi chào, xin chào, chúng ta lấy tha pin cứ xem bị kia, đặt lại bị kia, chẳng dừng tới chạy tha bài này tru, làm cả con đi, chẳng biết fall đấy anh đi, fall với fall đấy, anh vẫn đang bản thân thì fail cái đó, anh đi đặt tru của đa cái, làm cả cái, ok á. Ok, nên chúng ta không mới liên nước nên nó bị cả pro if e condition. Ok, chúng ta xem là trong condition cứ dùng pro if el el if. Ok. Anh ấy chỉ cả pro condition if el tại vì chúng trong lệnh khan lệnh trong sample khi dùng pro el một tiếng. Bất sân vì fail là ta. Tức là dùng pro el if bạn này. At least dùng mà bất sân vì fail vì check mình một anh đi một tiếng. Ok. Ok, anh ấy chỉ cả pro là cái standard trong cả pro condition. Ok, lúc này nó một tiếng làm pi cả pro operator condition đó. Ok, ha ha, kim vô đó là z smart nè. Kim ở một cái chỗ, trong cái là xem đến đại lại khan anh ấy chỉ cái comparison đơn giản, anh ấy cứ smart nè trong này. Ok, lúc kim copy ấy chấm đó, bạn đi. Anh ấy kim xong bạn biết chọn sẵn. Tao một tiếng kim pro sinh nhà sửa. Hỏi là đi, cứ chúng ta tha đô la x mình đi mà sẽ tệ ok chẳng hai về chúng ta đi cái này cái hạt tha condition operator đô la x bằng đọc chẳng chúng chạy chạy chúng mình chúng chạy tha nè, khi mới từ là z, từ bậc assign cho mình cái sáu này, sáu mới xem assign cho mình từ là z, bắt tay chúng chạy mưa thế này, từ là ấy đứng smart đáp up, ok, bao bị smart đáp true, bao bị true này, việc nào cả câu lại này, tại bản thân thì fail, việc nào cả câu này, lấy một chữ nó echo, echo này, chúng chạy mưa thế, bản thân thì true up, true, đi xa, ấy smart đáp, chẳng, từ là ấy cái smart đáp mình bắt chữ true, bản thân chữ true, việc nào cả từ là ấy bị bán để đáp, tại bản thân thì fail mình sản đi fail vì mình là cái của này nó chỉ là cái lầm này thực tế chắc phải là flip page đọc thế ạ bạn chắc phải là fail rồi đọc chắc bị fail ở việc fail vì mình là cái là ở viện chứ mình là cái string này là tệ lọt âm biệt ok chắc nông ca sẽ sáng tạo là bỏ operator operator cứ xem mình cứ theo vùng chó anh ấy chỉ comparison comparison hay là nhà số bất tâm thiết đi chia true chia câu là cả thì muối bất sân chia đi true viết là cả lại true đi ta bất sân chia fail bất sân chia đi fail vĩnh viết là cả lại fail đi kia ok nhưng trước khi mà nên nó mà hỏi em pick up condition từ bộ mà những cái mà hai nhóm p standard condition cứ dùng pra if il il if bất tài lần đấy khi nhóm pra hai nhóm tiếp theo operator condition cứ dùng pra tầm là anh tế ở trang tế cứ comparison trong đấy chúng ta sẽ nhả xua hai bậc sân chia này true cứ dùng là các loại true đi chúng ta thả tít tăng đây là các câu bậc sân chia này true viết là các câu lại đi tại bậc sân chia này fail bằng viết là các câu lại fail ok trong tít tăng lại lại đặt lại vị trí bạn này true là các loại true bạn này fail là các loại fail ok trên học nông bên condition cứ mình tập nên cái gì em pi
ការប្រើប្រាស់ condition ឬក៏លក្ខខណ្ឌឬក៏ចម្រើនយ៉ាងចង់ត្រូវជ្រើសរើសឃើញជួយនឹងមានក្រោយទៀតសូមគុណបាយបាយ